If you've just joined us, you in just for a treat. My guest today needs no introduction because ngumuntu esimthandayo sonke. His laughter is very infectious, and as soon as we hear it, isenza nathi sincume sonwabe, and he does this best on radio on Umhlobo Wenene. Currently, I'm doing the breakfast show with two of his co-hosts. Ndithetha kabani xa ndingathethi ngaye uMafa Bavuma. Buti, all right. Thank you, Adil. Oh. the right Buti. Enkosi Umnandi kakhulu. balapha, umnandi Enkosi kakhulu balapha nje. ngokuza. Ndivele nje ndatingena apha and I saw your energy ndaqomba, okay, ayo interview le. Sizancokola. Thank you for that. Because the interviews zenza nervous. Yeah. Iyafana nawo actually, and ke izinto nervous ne, but the funny thing is ndim ohleli kwesi situlo obuza imibuzo, so I don't understand why you And nervous. uyandoyikisa man. And yazi basancokola ntoni andizazi nento uzawuvela nazo but it's okay. Zaba fine man vele nisela man. Ubumnandi bulapho uba ungayazi uba sizawuza kantoni kuqala. Yeah. Andifuni noba sibe sisakude Yes. 16 Yes. right, ndifuna singene nje straight emxholweni. Yes. But before singene emxholweni ne, kukho ivideo bendikhe ndayibona ne, and ndiyafuna ubuza ba bekwenzeka ntoni kule video Okay. ne, le video nansi apha on the Apha Dandy EMSA, I think you are 50th. Yes, and I think Dandy is surprise nakulo mntu wele 50th. Yeah, isenzeka apha eSummerscreen. Like awamem dimenyiwe nam +1 kuthi enza kurhuqa amahlahla. hey xa ufika emnyango kuthiwe makajike because uza namahlahla ibudget biye yakhe yedwa. Let's get straight into Yes. it. Uzalelwe Alice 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 Dale. abantu bayathanda uzibhidanisa guys. Alice kuseDikeni, Yeah. iphanga seBhofolo. Mna ndizalelwe Alice Dale. Alice Dale abanye abantu bazathi ifama, mna okay ke ifana idolopha ilokishana encinci ephakathi kweBhayi neRhini. Yeah. Uba sifuna xa sothenga into ezincinci sizithenga eRhini and then for big groceries. Now it makes sense. Yeah, Now so, it makes so it sense. takes me about 45 minutes mnogoduka ukuya ekhaya. Ndingalala ekhaya ndivuke ndiphangele. Yeah. In fact ungaya emini ubuye late. Exactly. Oh, that's Yeah. nice. Yes, That's yes, nice. yeah. Alice Dale, very small town. Kakhulu. Ukhulele khona. How was, because I know Yes. that ukhulele kwi family, you know, enkulu. How was it growing up in Alice Dale? Ndiyavuya ukuba ndakhulela kulaa ndawo. Yeah. Rural town, Nqongwe Zindaba. And ezaa ndaba zandinceda Andile ukundivalela kwiinto ezininzi. Yeah. Ewe mhlawumbi ngelaa xesha ndandibukela ndivalekile, I'm not exposed kwiinto ezininzi. But as uba ndikhula ndiqonda, hey, mhlawumbi if ndandikhulele edolophini enkulu efana neBhayi, mhlawumbi I would have turned out ndingengabi nguye lo Mafa. Yeah. Ndinguye, so yakwazi undivala, and then I got exposed xa ndisize eBhayi kuzofunda apha ePitec ngoku ichaza iminyaka yam kwale ndingathi NMU. Ijabile. Ukuzofika kwam, so ndaba exposed into ezininzi edolophini nentoni. But into okhulela Alice nangoku sendisedolophini indincedile Yeah. ukuba Mafa khumbula uyazazi apho uvela khona. So yandilumla kwiinto ezininzi. Yeah. Uyabo, so indincede kakhulu. Kukho istory ebendikhe ndasiva ne, Yes. ngokusuka kwakho eAlice Dale Yes, ukuza yes. eBhayi about iteki. Hey, apha eStrand Street, apha eStrand Street. So ndiyafika apha eBhayi usisi ndibone eziteki. Yho, kunini ndaphupha ngayo iReebok. Yake. Hey, hayi ke ithenga usisi wami ke ichip injalo. Xa ndifikayo kwaBhuti eMotherwell, ndiyayinxiba ke le teki yam. Ndibone izintwana zikaBhuti zikrukruteka ngqo into enirong. AyingoReebok mos nguRed Book. Yashaywa ndingena. I-welcoming yakho. I-welcoming yakho. Yayistrongo. Kanti ndibamba ivovo. And ke ngoku ijambile because awukwazi nokuthi uba uzawuhamba fast. Red Book. Red Book. Wayithini? Ndizayithi ndayigcina ndile khawuleza yaphela mos bizakhawuleza iphele. Iyo. Now, I also want to know, Yes. making the transition from Alice Dale Yes, to yes. eBhayi. I'm Yeah. sure bezikhona i-shockers because about life yase-Alice Dale Yes. neyalapha edolophini Yes. because apha i-faster. Yes, yes, yabo. kakade izawuba So njalo. what ngeziphi ezinye zezinto owazinotisayo ufika kwakho? eAlice Dale mna
Okay, Alistair, kukho ilokishi yethu kaNonzwakazi, and then in-northern areas zethu nansiya ilokishi yabebala amakhaladi ingapha kwethafa uyawalka xa uyakhona, and then after that i-town anid iteksi. Uyahamba yonke into lapha. akho taxi pha sihamba siye town, and then uhamba nangeliphini ixesha. You would go town ngo-2 ekuseni mhlawumbe sizihlelele etavern uhambe uyotsala imali ngo-2 ekuseni noba kugqiba abantu abayi-5 okanye abantu akunawari ufuna utsho ndiyazi amashiti abantu benzotsala nje i-500 apha khona uza kwenzani. Holy. Then the shock yalapha kuba kho amaxesha athile ukwazi uhamba inoba ii-incidents zam zorojwa ndilapha arojwa kayi-3 ngenye imini ndandivela etavern ndihamba nalo sizi ndandimncinci sungandijaji ndandiwinile sundijaji Asoze. so senyuka phaa edakwe yagqila amashita phaa maninzi atsha phaa kuza kwenzeka ntoni siwele ngapha alondon. So ndiziphethele ke le bhotilana bendiphuma nayo etavern nenye ifowuni iifowuni zazincinci ndisayikhumbulana ngoku mani ndilibela ezintoni ndathathelwa le nto bendiyisela plus nalaa fowuni ndaqomba bandamkele phaa. Enye incident kwakhona yokurojwa nalapho ndisancema eMotherwell. Kusemini ke ngoku hayi bo kusemini ndisancemba heyi zagqiya apha emva kwethu ucela uxolo kulaa sisina ngoku ndabaleka mna ndathatha mshiya Kufuneka bekhona ozokwazi ukubalisa kuyo yonke le nto. ndakhwela ujikeleza ndahamba ndamkhangela ngengomso uba ube right na isiduko endasifumanayo ndaqonga kodwa bendideserve andiziqhelanga izinto zorojwa and mna ndizikhule ndizithambela andila ndikwazi kulwa. Ekuthambeni kwakho because ndiyazabuza uba usisiyeni noba wathetha njani because apha ekuthambeni kwakho ekukhuleni ikhona into endayivayo uba wawoyika amantombazana. Ndade ndibaleke ndingene naphantsi kwebhedi sendigunjelwa naboosista bam ngoku. I remember ndicela uplita omnye umntana ndandifunda naye e-high school siyahamba because ipressure yamajita naleyo kuthiwa lo mntana ndinaye ngoku ndiyamplita ndithi kuye kuthiwa ndinawe maside siyenze le nto. And then ngokufuna usisi ndi-engage why ufuna ndiyitsale ngoku loo nto Ndiqibile. exactly ndiyiqibile ndiwubekile umba and okay mhlawumbi leyo zange isebenze i-relationship and then ke uqala kwam ke amajita ke andiforce okay ndibe naye lo mntu and then ngoku it's fine andina-pressure ndiyenzile le bendiyifuna uba ndinomntu and then ngoku bafuna sidlulele kumba olandelayo andikabikho ready mna am a virgin andikho ready nale majita ayandipusha kule nto uba kaloku istep esilandelayo sisi Ixesha lixeshile. andikabikho pressurized ngale nto. And then when we got there trying to do this nosisi asikwazi sobabini because kwesi stage se-VVs sobabini. And then ke ngoku sayayo rumeni then ndaphuma ndamgodusa umntana abantu ndaxoka emajiteni ndathi ndiyenzile gcwala and akhona bazokwenzena because bebengekho and benza kubhiliva nam benza kubhiliva and andile loo nto iyaprove because mna ndinabantwana emtshatweni zange ndibe nabantwana but so incedile nokwenza andinabhebhi mamadrama ngoku thank you God once since yabona uba ikusebenzele exactly yonke laa nto ibisenzeka phayana late bloomer. Exactly, that's me. Listen, Mafa is not going anywhere. We're going to take an ad break. And when we come back, we're going to have a more conversation. Make sure you hit us up on social media at Vumakapa TV. See you after this. And we are back. Thank you so much for chilling with us. This is Hashtag Trending right here on Vumakapa TV. I'm still chilling in studio with Ubud Mafa Bavuma and Sinazone popcorns. Ndiyayibona ngokuba Dilibele ba. Usahlafuna nohlafuna. Usadibana wari santhobelele zeni. So now usebhangi. Yes. Usesikolweni and uyafunda your national diploma in journalism. And now simazi uMafa Bavuma as the radio DJ. Iqalele phi le journey? Le journey I always say abantu bandizahambe zonke steps radio starting with community radio because ndiqale eKingfisher Kingfisher FM ndifunda indaba qha pha nalapho ke into enzekayo kufuneka ndenze i-intern yam ukuze ke ngizogqiba i-course yam journalism. So ndikhangele indawo because there were limited places ngoko awunofumana kuzo umsebenzi ndike pha SABC mhlawumbe Herald and then but my passion was more on radio. Then ndazama ndenze research ndafumanisa about the Kingfisher. Then inqaga this is a Christian radio station. Andihamba icawa kakhulu ndikhulisa ecaweni ekhaya but yazibuya mdala ngoku uzithuzelela konke icawa yabo ulapha
Yeah, and then ngokufaka isive and then enye izinto ezifunwayo apho kufuna incwadi evela kumfundisi. Yeah. Angakwenza ayifumana phi yona. Okay, ngena ku Google. Ndafuna i-emblem yasecaweni yami lendikhule kuyo engazoyibiza ndayikhangela pha. Ndazibhalela le cawe. Oh, Ukhona omnye umfundisi la ndimazi wayekhulele alise ekhula nobrother wami ndaqala uba that ivela from umfundisi uMaye. Le ncwadi isibhalele la motivation. Because I'm determined I need to get this, bro. This is the things esizenza ndazibhalele motivation yamba lumntana uyokulungile ukhulele ecaweni entona. kodwa wawungaphosisi. Ndikhulele khona qha ngoku ndigqibele kudala ngosendimdala kaloku ibhayi la ndingena ke ngoku nangenwa ziphi ndaphela ndiyeka icawa La kwambatha. ya nangena eKingfisher ngemivulo uyafuna ukuthandazo ke xa ungenwayo engabe ne-weekend ehectic ke ngoku papalaza nhle pha Qinile istrongo. ndiqomba ya but ke ndangena khona after that ndafumana i-opportunity e-True FM and then after that ndabonwa umhlobo wenene ise-True FM. So ile nto nditshoyo uba ndihambe ezazithi community radio, regional and national radio. So incedile kakhulu. And this interesting kumu because usually ixesha from community. Ukubona well mhlawumbe ndingathi ngoku. Yabo because abantu they spend a lot of years in community. But I don't know if ndingathi eyakho was somewhat a rolling stone. Ndingatsho yona Andile because into eyayisenzeka yazi Andile I always believe ba uba kwi-community radio give your best as if ingathi bakubhatala 100,000 ngokungabhatalani ngokungafumani ne-stipend. I remember mina uqala kwami undibhatala ndaxelwa ndizawufunda indaba ngumanager wesithi bayandiqesha ke athi ke sakubhatala i-1,000 ngenyanga. And I read those news ingathi ndithenjiswe nge-100,000 because I didn't know who was listening. Yeah. And ukuze ndifumane i-call yase-True FM is someone owandivayo ndikwi-community radio. Azange mna ndi-apply e-True FM but ndamanyelwa by someone kwi-community radio. And the same thing that happened e-True FM. I gave my best then alapho ndi-news reader kanti emhlobo wenene kuthethwa ngam. So yiloo nto leyo ba I know ba uyatyhafa. So yile nto xa unikwe i-opportunity ebomini grab it. Abanye abantu wena Andile i-opportunities badlula apha ezandleni because nansi opportunity umuntu ahleke thini opportunity nansi ayidlula. Uyibona just grab. I always say nangalo mzuzu ngoku asiyazi uba ngubani osibukeleyo Andile. Oh, that's so true. That's so true. And speaking of that, I also want to put incwadi yakho in the mix, Born for This. I feel like incwadi yakho also you capture leyo indo kakhulu where you speak about opportunity, where you speak about when you get given that opportunity, yisebenzise to the best of your ability. Because mna personally, every time I listen to you on radio, umnandifilisha that you were born for this. Thank you so much for that, Andile. I think mna kwamaxesha abandile ngikhe ndithi nakwizitshomi zami nabantwana baze ba izinto ezenzekileyo ebomini bam nam ziyandothusa. I got to employ as a producer behind the scenes. And then my first opportunity to ngene emoyeni, it was the elections ka-2019 where I was deployed mneKapa abanye bese-Pretoria and then umsasazi uBhudlindani Bhekwa, may he so rest in peace, wayesuppose uba yipresenter eneKapa. And then akaphila uBhudlindani kwathiwa ngubani ozasisasazela kwathiwa Mafasa umane singena kuwo opportunity as presenter. And then when I got back there they were so impressed abaphathi bam ndanikwa ishow lapho because a show that was big in the morning esenziwa ngabantu abafana no-Asanda Magaqa, oLulu Hermans, like big names. And nam ndandikhule ndizimamele ereyidweni ndanikwa la show and I worked well with uZimkhitha Jikwane. We built that show for uqala ishow ye-current affairs ireache 2 million. And I think into eyenza la show uba mayireache 2 million, it was because of I was dandiphuma pha kuyo ndokwenza ile nto i-BEE. I was this serious mafa now and then ndiyatshintsha lo Mafusi Sibhanqa on the side. So yile nto nditshoyo uba eza opportunities nezanto and kwawungena kwam kwi-BEE kwakumela ndingena ndifunde ii-headlines ndiphume but uPathi khona uPastor boom benza ijoke ndahleka qha ngenxa yokuhleka. And I got the opportunity yokuba mabe kwi-BEE kanti i-BEE ile show izawubuilda the brand enguMafa Bhavuma. So yile nto ndisithi uba everything eyisenzeka and I think uba kuthixo nabantu basekhaya babevele bandrive kwezinto mna ngakhange ndizazi. Mna all I was doing was enjoying into endiyenzayo qha and imnandi ke laa nto xa usenza into yokuenjoy awukho under pressure, you're just enjoying every moment of it and izinto zenzeke ngenxa kaThixo.
And speaking of enjoyment, ne, I not personally, and I think I speak for everyone when I say every show, we feel like you are enjoying it. See, I feel because noba uyilayite ngabani show, sizava insini yakho. Noba uyilayite nini, sizova insini yakho. And umbuzo wami is, le nsini yeyakho okanye le nsini ivelaphi? Like sikhona insini uthi mama uqomba ithengiwe nina. But le yakho sayiva ba isuka apha. Le nsini ivele nini? No, abantu abaninzi kuthiwa nifuza umama would like laugh a lot. Mama umuntu othanda uhleka. So abantu abakhule nayo they always say ba yo umfuzile unokuku unyusa tone ke xa ubiza umama ungayibizi ngehlise ezathi yeah umfuzile unokuku umntana mo ethanda uhleka umama wakho. So I think into And once umama lo ondizal yeke. And once uqale le nsini, be very careful because zinganga you down. But for now, let's take a net break. See you after this. Listen, Noma. Hashtag trending right here on Bumakapa TV. Welcome back. And if you've just joined us, uvelaphi? Because we've got our cool drinks and we've got our popcorns. Like it's in there. But I can't like it because Umafa is still here in studio with us. And you clean mostly drink. I clean. I can't. I wanted to talk about like radio. Yes, abantu sometimes they think for ukwenza radio uyafika uhlale kwesa stulo uthethe, and that's just it. But I understand that there's so much work that goes on behind the scenes. Even days before the show. Even as imini le ihamba, thina no Pastor no Rich nomluleki, we prepare show kokoko. If unongena egroupini yethu, soloko sibhizi bakuvela le kokoko abantil siyolala. Ngamanye amaxesha mina would miss ezinye izinto kusasa. Hey lamadoda besincokola ngecontent efuneka siyenzile kusasa. So it's a 24-hour thing. I-preparation ye-radio abantu bangathi ama nisebenza 3 hours niyama ithi phela leyana ishow la 3 hours we preparing for next day. Yo, and we were talking about this, my friends and I, relationship yenu on air, ingati nikhule, no, because omnye uzawuthetha omnye akwazi umgqibezelela la sentence, and how is it important for intoba abana nikwazi as abantu abenza the whole show together nibambisane all hlobo? Ipi eyona nto inceda siya ku-16 ngoku ne B16 actually yes the chemistry yeminyaka and nezazinto zokuba kungabikho omnye ozibona emkhulu kunomnye the mutual respect esinayo and knowing ukuba each and every one of us une role important ayidlalayo. We respect the fact that Pastor is an anchor of the show. But Pastor akayibambanga ishow ukuba ndime anchor apha ndilawula izinto. Uyakwazi uPastor sekwazi undirida ngokuxanza uthetha into zami ephuma ecaleni. Avela njonga ndiyeke. Andikumbona kuba uma ufike phambene irole yakhe. And there's umluleki on spot and ke nguye le usiqoqoshayo lento ka asicina. And then ileno nditsho iBE has been kept by that chemistry ukuhloniphana. Nalanto ukuba sizazi ukuba we're not bigger than the brand. Umhlobo wenene. Sizi brands because of umhlobo wenene. And we respect abaphulaphuli bethu. And enye into senza sibe unique thina kwi we thought sinyanisekile. We honest. We honest. If uyasimamela thina we honest. Even sesiza ne topic. If views zethu ngokuzi different, we know if views zethu ba zi represent a different mntu okanye mphulaphuli omameleyo. Yabo, so we realistic when we do izinto, we do things ngokwehlobo abantu abaphila ngalo out there, and I think eyona nto inike iBE uba mayibe isemoyeni for this long. And I think ngenye into ebalulekileyo, you know, because now as umphulaphuli ndiya relate because ndiyazibona umnapha xa besenqomba ichomi yami lena. Imagine if besingaba bantu ba perfect so okanye acting to be perfect.
okokoko because uMafa olwaluvo lwakhe lokulento kuqomba uMafa mhlawumbe angayazi into ethina aqomba nomnye se okay xa singaziwa ngoMafa mos izinto because uzibona naye ngoku normal exactly like a normal person end of the day and siyandibulela ngaloo nto leyo because ndithi xa ndimamele nam ndiqomba ndingathi nam ndiphaa phakathi egumbini not that ngathi sonke silapha. Now there's a new part apha ebomini bakho. There's a podcast that you are doing with King Boy, right? Can we talk a little bit about that? Le podcast sizihlelele no King Boy kanti sicinga into eyi-one all along. I had this idea yokwenza the podcast ezathetha nabantu balapha ephondweni okanye abantu mhlawumbe abangaziwayo are doing these great things mhlawumbe abanye bazakwaziwa but umazi this small. So kanti King Boy naye unale idea already ke yena ke bese organizile i-team to do this. So man, this is the same vision esinayo. So kule lento behind the job we eyona nto siyenzayo is to ukuncokola nabantu abaziwayo nabangaziwayo ke mhlawumbe uzawukumazi phaa kulaa show umuntu asixelele ngejeni yakhe ukuba akho jeni lula Andile sonke sidlule emililweni ukuze sibe kwiindawo sikuzo and kwaye at the end of the day we are humans siyaphazama ezindleleni zethu sifuna abantu bakhululeke bavele ngezo zinto ezo and in doing that is to motivate abantwana basakhulayo we motivating umntana oselalini oselokishini obelahla ithemba at the end of the day. So yona vision yethu about that show. And I think people who are known and people who are unknown. And I think that is very very important Love Vision. And the first episode is already up. Yeah, it's already out. I think besincokola no Tata Songwitri utata who discovered uSiya Kolisi. Because abantu abaninzi bathetha ngoSiya Kolisi. Not everyone othetha ngotata ulento kuSongwitri. Yeah, and we're already working on new episode 2. Officially ngathi is excited kakhulu ngayo because isithetha no Odwa. So cinga i-traffic cops kakujomna kake kujomna safe kake kujomna ndiyathetheleleka. Now for everyone that was I want everyone to go subscribe to the channel on YouTube so that every time go postwa and does it have a social media? Yes, nice social media page here too, Behind the Job with Mafa and King Boy. And then please subscribe, guys, on YouTube. And I'm telling you, you're going to learn a lot. And abantu esizani patela bona are very, very interesting people. I love it. On the lookout. Before I let you go, right? There's a question that I've always wanted to ask you. You do all these things to make us happy. We as entertainer, we as hlekisa, we as sonwabisa. If we had to do the same thing for you, indoni mhlambi landi one unoti in return we can do. Asinayo ke mhlambi 1 million. Guys meeting kazathi siyenze i1 million. But what can we do? Masithi I'm your listener when I see you in public or on social media. What can we do to show you that we love you because we love you? Yes, Andile kulento uthetha unifake koneni. Sensenzela into umuntu mna andiye ndibe nawo umnqweno obayo. Lo muntu unida ukuba makandibuyekeze okanye to praise me about that because whatever ndiyenzela umuntu okanye ndiyenzela abantu ndiyenza out of my heart and eyona nto mna indiphilisayo kukubona ukuthi bendenzele lo muntu into andiyibone lento imnceda and the only thing mna inoyinqwenele ebantwini mna Andile ukuba xa ubona omnye umuntu ekwi-situation whether enjani na. Can we be a society ekwaziyo to lend a hand? Can we be a society ezakuthandana Andile mna I operate well and ndiyonwaba mna xa ndikwi-environment yabantu abathandanayo and
umna I don't know mhlawumbe into endikhuliswe ngayo ngabazali bami. I love people. I don't look kwikhala emntwini. I don't classify people. Yeah. I don't look ebantwini sexual preferences. Yeah. I just love people. Ibingaske sihlale lo hlobo. Sihlale sithandana qha singabantu. Siphilisana kakuhle whether sisecaweni, whether sisethaveni noma kube mnandi. Yeah. Peace nokonwabisana if sinyathelene ekonsini andile. When you say I'm sorry, xola. Yeah. Xola neza ngabo makho need ukhuphumpu should yeah ngezo ntwezo. That's the only thing mina bendino. You had Benoyicela yabona ke ngokuphansi abanenza ndalila ngo. beku very close. Yeah. Beku very close. Yeah. Yeah. Because of time. Hayi bosesigqiba. Sesigqiba. Yaphela kanjalo. Oh yaphela kanjalo Into nje. yethu norapheleni. Kanjalo. Enkosi Thank you so kakhulu much, for thank you coming so through. much. Yes, It's been yes. such a pleasure. so much, I man. cannot wait for the future. Remember to subscribe to the channel behind. Wait, I need to find it. Behind the person on YouTube and all across Behind the social job. media. Behind the job. Yes. All across social media. Listen, until next time, same place. It has been amazing. Enkosi kakhulu Buti for Thank you so coming much, through. Adil. I had so much fun. Now let me popcorn. Good night. Bye.